Mulungu ndi wamkulu, analenga zinthu zonse ndi mawu ake. Tikaona mlengalenga komanso pansi, timatamanda mlengi yemwe amasunga dziko lonse, wachifundo ndi wokoma mtima. Zonse zomwe Mulungu analenga zinali zabwino, zonse zionetsera ukulu wake, ubwino ndi mphamvu zake. Mulungu analenga zomera ndiponso nyama zosiyanasiyana, ndipo analenga munthu woyamba kuchokera mnthaka, anamupumira mphuno mwake ndi kumpatsa moyo. Dzina la munthu woyamba linali Adamu. Ndipo Mulungu anachotsa imodzi mwa nthiti ya Adamu nayipangira mkazi womusangulutsa. Iye anatchedwa Hava. Mulungu analenga mwamuna ndi mkazi ndipo anawapatsa zizindikiro zake zina ndi cholinga choti aziyanjana naye mozama. Iwo anakhala mokondwa pamaso pake m'munda wokongola wotchedwa Edeni. Munalibe mavuto kapena imfa. Mulungu anamuwuza Adamu kuti, ukhoza kudya zipatso za mitengo yonse m'mundamu kupatulapo umodzi. Ngati udzadye chipatso cha mtengo umenewo udzafa. Koma tsiku lina Satana ananyenga Hava. Iye anatenga chipatsocho nadya, napatsanso mwamuna wake yemwenso anadya. Anachita izi chifukwa anakhulupirira Satanayo osati Mulungu. Chifukwa cha mchitidwe umenewu, ubale wawo ndi Mulungu unasweka, chifukwa Mulungu ndi woyera, wochimwa sangakhale pamaso pake. Choncho Mulungu anawaletsa kuti asalowenso munda wa Edeni. Anazunzika ndi manyazi chifukwa sanamvere Mulungu. Chifukwa cha ichi, Adamu ndi Hava pamodzi ndi zidzukulu zawo zonse analangidwa ndi ululu komanso imfa. Koma Mulungu wachifundoyo adakonza njira yobweretsera adzukulu a Adamu ku chiyanjano ndi iye, kuti adzakhale kwamuyaya mu ufumu wake. M'malemba, Mulungu akulula njira yopulumutsira anthu ku chilango chomwe chinawayenera, kuti awachotsere tchimo ndi manyazi ndi kuwabweretsa ku chiyanjano ndi iye. Mulungu adawulula gawo lina la njirayi kwa mneneri Abrahamu. Abrahamu anakhulupirira ndi kulemekeza Mulungu. Mulungu analonjeza kumudalitsa ndi kudalitsa mafuko onse kudzera mwa iye. Analonjeza kumpatsa adzukulu ambiri ochuluka ngati mchenga wa mphepete mwa nyanja ndiponso ngati nyenyezi za mlengalenga. Abrahamu anakhulupirira Mulungu, choncho Mulungu anamuphatikiza pa gulu la olungama namutcha bwenzi la Mulungu. Tsiku lina Mulungu anamuyesa Abrahamu kuti aone ngati angathe kumukhulupirira ndi kumvera malamulo ake. Anawuza Abrahamu kuti atenge mwana wake ndi kukampereka sembe. Abrahamu anadziwa kuti Mulungu analonjeza kudzampatsa adzukulu ambiri kudzera mwa mwana wake mmodzi ameneyo. Komabe anakhulupirira Mulungu. Choncho anakonzeka kukapha mwana wakeyo monga mwa sembe ya kwa Mulungu. Abrahamu anakweza mpeni wake. Koma Mulungu anati, Abrahamu, usampweteke mwanayo. Ndikudziwa kuti umandiopa ine, ndipo wakonzeka kundimvera ine. Kenaka Abrahamu anaona mwana wankhosa chapafupi, nyanga zake zitakodwa mziyangoyango. Choncho Abrahamu anatenga mwana wankhosa uja namupereka msembe kwa Mulungu malo mwa mwana wake. Pamene Mulungu wachifundo ndi wokoma mtima anapereka mwana wankhosa monga nsembe kuti afe m'malo mwa mwana wa Abrahamu, anaonetsera chikondi chake chachikulu kwa anthu. Chikondi chake chachikulu chili ngati chomwe atate wabwino amaonetsera mwa mwana wake. Kudzera mwa nsembe imeneyi, Mulungu anawulula kuti ali ndi chikonzero chodzapereka nsembe kuti afe m'malo mwa mtundu wonse wa anthu. Mulungu wachifundo anaonetsera m'malemba kuti adzatumiza munthu wosachimwa kuti afe m'malo mwa adzukulu a Adamu, kuchotsa tchimo ndi manyazi awo. Mwa nsembe yake yayikulu adzatsegula njira kwa amene akhulupirira mwa iye, kuti adzakhale mchiyanjano ndi Mulungu. Aneneri anamutcha munthuyu Mesiya. Ananena kuti Mulungu adzatumiza Mesiya kudzapulumutsa anthu ndi kuwalamulira ku nthawi zonse m'dzina la Mulungu. Patapita zaka zambiri kuti iye abwere, aneneri analankhula za zinthu zomwe Mesiya adzachita ndi zomwe zidzamchitikira. Mneneri Davide anati, Mulungu adzalengeza kwa Mesiya kuti iwe ndiwe mwana wanga. Aneneri sanatanthauza umwana wa thupi, koma malemba amati iye ali mawu amuyaya a Mulungu, yemwe Mulungu anamtumiza kudzera mwa namwali Mariya, ndipo anabadwa monga munthu. Aneneri amagwiritsa ntchito liwu lakuti mwana wa Mulungu kufotokoza ubale waukulu wa Mesiya ndi Mulungu, ndiponso udindo wake monga mpulumutsi ndi mfumu. Mneneri adati, namwali adzayima ndipo adzabala mwana wamwamuna. Aneneri analembanso kuti Mesiya adzabadwira ku Betelehemu, ndiponso kuti adzalowa mu Yerusalemu monga mfumu yawo wokwera pa bulu. Analembanso kuti mnzake wapamtima adzampereka polandira ndalama 30. Aneneri anati Mesiya adzapereka moyo wake monga nsembe, koma Mulungu adzamudzutsa kwa akufa pa tsiku lachitatu. Aneneri adzamutcha Mesiya mwana wa munthu, ndipo anati adzakwera kumwamba kukafika pamaso pa Mulungu, ndi kuti Mulungu adzampatsa ulamuliro pa mafuko onse ku nthawi zonse. Zaka 2000 zapitazo, munthu wina adakhala pa dziko lapansi amene dzina lake ndi Yesu. Pamene anthu adaona zinthu zomwe iye anachita, amafunsana wina ndi mnzake, kodi ameneyu ndi Mesiya? Kodi moyo wa Yesu unakwaniritsa zomwe aneneri ananena za Mesiya? Kanema ino ikuonetsa kuti Yesu anali ndani, ndiponso zinthu zina zomwe iye anachita monga zalembedwa m'malemba. Mukanema imeneyi, munthu wina adziyelekeza kukhala ngati Yesu. Palibe munthu yemwe ali woyenera kuchita izi. Koma kanemayi yapangidwa ndi cholinga choti anthu adziwe ndi kuphunzira za moyo wa Yesu ndi kulandira mdalitso umene Mulungu analonjeza. Ndili kulembera iwe Teofilo wokondedwa mbiri imene isimba za zinthu zinachitika pakati pathu, kuti ukakhoze kudziwa choonadi cha zonse. M'masiku amene Kaisara Augusto anali mfumu ku Roma ndi Herode wamkulu anali mfumu ku Yudeya, Mulungu anatuma mngelo Gabrieli kwa namwali wa kumudzi wa Nazareti, ndipo dzina la namwaliyo linali Mariya. Usaope Mariya, pakuti wachitidwa chisomo ndi Mulungu. Udzayima ndipo udzakhala ndi mwana wamwamuna, udzamutcha dzina lake Yesu. Chidzachitika bwanji? Ine sindidziwa mwamuna. Mzimu Woyera udzakhala pa iwe, chifukwa chake mwanayo akadzabadwa nadzamutcha Woyera Mwana wa Mulungu, ufumu wake sudzatha. Mariya ananyamuka napita ku mudzi wa ku Yudeya kukacheza ndi msuweni wake Elizabeti, amenenso amembekeza kubereka mwana mwachisomo. Elizabeti! Mariya! Msuweni Mariya! Ndiwe wodala kupambana akazi ena onse, ngodalanso mwana amene udzambereka. Pakuti pamene namva moni wako, mwana anatakataka ndi chimwemwe m'mimba mwanga. Mtima wanga uli kulemekeza Ambuye, ndipo ndili kukondwa chifukwa cha Mulungu mpulumutsi wanga. Ndipo kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha munthu wodala. Dziwani anthu nonse okhala ku Nazareti kuti malingana ndi lamulo la Kaisara Augusto kudzakhala kalembera. Mayiko onse amene ali pansi pa ulamuliro wa dziko la Galileya ndi Yudeya, amuna onse ayenera kulembedwa mwansanga ku midzi ndi ku mizinda kwa fuko lawo. Ndipo Mariya anapita ku Betelehemu wa ku Yudeya kukalembedwa iye pamodzi ndi Yosefe amene anapalana naye ubwenzi. Koma anasowa malo ogona. Ku Betelehemu anangopeza malo ogona m'khala la ng'ombe. Kudera limenelo kunali abusa amene anali kulonda zoweta zawo usiku. Mngelo wa Ambuye anawaonekera ndi ulemerero wa Mulungu unawala mozungulira. Usiku omwe uno mudzi wa Davide wakubadwirani Mpulumutsi, amene ali Khristu Ambuye. Abusa anafulumira kupita kukaona mwana anabadwayo atamugoneka mchodyera ng'ombe, ndipo iwo anali woyamba kufalitsa uthenga wabwino, kunena za namwaliyo ndi kubadwa kwa Mpulumutsi. Patapita masiku 8 nthawi inakwanira yakuti asumbale mwanayo, ndipo anamutcha dzina lake Yesu. Yosefe ndi Mariya anapita naye mwana kuti akampereke kwa Ambuye. Kukachisi kunali munthu wina amene anali wolungama ndi wakuopa Mulungu. Mzimu Woyera anamulonjeza kuti asanamwalire adzaona Khristu. Dzina la munthuyu ndi Simeoni. Tsopano Ambuye, mundilole ine mtumiki wanu ndipite ndi mtendere monga mwa mawu anu. Pakuti maso anga aona chipulumutso, mwana uyu ali wosankhika wa Mulungu. Madalitso akhale ndi inu nonse. Atamaliza ntchito zawo zonse monga mwa malamulo a Mose, anachoka ku Yerusalemu ndi kubwerera ku Nazareti. Pamene Yesu anali wa zaka 12, Yosefe ndi Mariya anapita naye ku Yerusalemu ku chikondwerero chotchedwa Pasika. Koma pamene ananyamuka kubwerera ku mudzi, anali kuganiza kuti mnyamatayo Yesu anali nawo limodzi, koma Yesu anatsalira mbuyo. Atamufunafuna koma osamupeza, iwo anabwerera ku mzinda wa Yerusalemu kufunafuna mwanayo. Ndipo tsiku lachitatu anampeza ali mkachisi, ali kukhala pamodzi ndi aphunzitsi ndi akulu ansembe. Oo, mwana uyu ngwayani akufunsa mafunso otere. Achokera ku Nazareti, timayesa kuti adanyamuka nafe limodzi. Pepani, mkhululukireni mwanayo. Onse amene adamva mayankhidwe a mwanayo anadabwa kwambiri. Mwanawe watisautsiranji chotere? Bambo wako ndi ine tavutika okufunafuna. Munali kundifunafuna chifukwa chiyani? Kodi simudziwa kuti ndiyenera kupezeka mnyumba ya Atate wanga? Ndipo anabwerera nawo pamodzi ku Nazareti, ndipo anali kukula mzeru, mu msinkhu, ndiponso mkukomera mtima Mulungu ndi anthu onse. Chaka cha 15 cha mfumu Tiberio, Pontio Pilato anali kazembe wa ku Yudeya, ndi Herode anali kuweruza ku dera la Galileya. Ndipo Anasi ndi Kayafa anali akulu ansembe. Mulungu analankhula ndi Yohane m'chipululu. Yohane anayendayenda m'dziko lonse lozungulira mtsinje wa Yorodano ali kulalikira. Anawuza anthu kuti lapani, batizidwani ndipo Mulungu adzakhululukira machimo anu. Tembenukani, lapani machimo anu ndi kubatizidwa, ndipo Mulungu adzakhululukira machimo anu, monga zinalembedwa m'buku la mneneri Yesaya. Munthu ali kufuula m'chipululu, ali kunena kuti konzani msewu woti adzeremo Ambuye. Ambuye amaongola njira kuti adzeremo. Dzazani chigwa chilichonse, chepetsani phiri lililonse ndi mtunda uliwonse, wongolani njira zokhotakhota, salazani njira za. Adzaona chipulumutso cha Mulungu. Nanga tichite chiyani? Ana anjoka inu. Nanga ife tichite chiyani? Mufuna tichite chiyani? Amene ali ndi malaya awiri apatseko mzake amene alibe, ndipo amene ali nacho chakudya agawenso. Mphunzitsi, ife ndife okhometsa msonkho, nanga tichite chiyani? Musamakhometsa msonkho moonjezera. Nanga ife titani? Tichite chiyani ife? Musamalanda munthu aliyense mwakuopseza, ndipo musamunamizira aliyense. Muzikhutira ndi malipiro anu. Tatiuzani, kodi inu ndinu Khristu? Ine ndikubatizani ndi madzi, koma alikubwera wina woposa ine. Ine sindili woyenera kuti kumasula zingwe za nsapato zake. Iyeyo adzakubatizani ndi Mzimu Woyera, ndiponso ndi moto m'manja mwake muli chopetera tirigu wake, ndipo adzathira tirigu m'nkhokwe mwake. Ndipo Mzimu Woyera anaoneka ngati nkhunda natsikira pa Yesu. Ndipo kunamveka mawu ochokera kumwamba akuti, iwe ndiwe mwana wanga wokondedwa, ndimakondwera nawe kwambiri. Yesu anali wa zaka ngati 30 pamene anayamba ntchito yake. Atachokako ku mtsinje wa Yorodano, iye anali wodzazidwa ndi Mzimu Woyera. Mzimu Woyerayo anali kumtsogolera mchipululu masiku 40, ndipo Satana anali kumuyesa kuti amulakwitse. Masiku onsewa iye sanadye kanthu. Ndipo Satana anati kwa iye, ngati ndinu mwana wa Mulungu, uzani mwalawo kuti usanduke chakudya. Kwalembedwa kuti munthu sadzakhala ndi moyo ndi chakudya chokha, koma ndi mawu a Mulungu. Pambuyo pake Satana anapita naye pamalo okwera, ndipo pakamphindi kakang'ono anamuonetsa maufumu onse apansi pano. Ndidzakupasani mphamvu zonsezi ndi ulemerero wonsewu, chifukwa zinapasidwa kwa ine, ndipo ndimapasa aliyense amene ndifuna. Chifukwa chake ngati mundigwadira ndi kundipembedza, zonsezi zikhala zanu. Kwalembedwa, uzipembedza Ambuye Mulungu wako ndi kumtumikira iye yekha. Satana anapita naye ku Yerusalemu namuyimika pamwamba penipeni pa nyumba ya Mulungu. Ngati uli mwana wa Mulungu, uziponye pansi kuchokera pano, pakuti malemba akuti, Mulungu adzalamulira angelo ake kuti akusungeni, ndipo malemba akutinso adzakunyamulani m'manja mwawo kuti phazi lanu lingapwetekeke ndi mwala. Malemba akuti, usamuyese Ambuye Mulungu wako. Yesu anabwerera ku Nazareti kumene iye analeredwa. Moni. Moni. Pa tsiku la Sabata analowa mnyumba ya mapemphero monga anazolowera. Anawawuza kuti awerenge buku la mneneri Yesaya. Mzimu wa Ambuye ali pa ine, chifukwa anandidzoza kuti ndilalikire aumphawi. Iye wandituma kuti ndilengeze kwa am'ndende mamasulidwe, akhungu apenyenso, kuti ndipereke ufulu kwa anthu osautsidwa, kuti ndilengeze za nthawi imene Ambuye adzapulumutsa anthu awo. Malemba akwaniritsidwa lero monga mwamva. Mawu a Mulungu akwaniritsidwa, koma ndi Masiya yekha angathe kukwaniritsa lonjezano. Musakayike, mudzanena mwambi, sing'anga iwe, mudzichiritse wekha. Mudzatinso tinamva zimene munachita kwa Farao, muchite zomwezo kwanu kuno. Ndikuwuzani, ndithudi palibe mneneri amene anthu akwawo amamulandira. Mawu awa Yesu anadzulula kuti ndiye Mesiya wodzozedwa wa Mulungu wotumizidwa kwa anthu ake. Ayuda awa sadamulandira iye kukhala Mesiya, nafuna kumponya pansi kuphompho, koma iye anangodutsa pakati pawo ndipo anawachokera. Nafika ku Kapernao ku mzinda wa Galileya. Ulamuliro wa Roma umaoneka ponsepo, ndipo anthu anali kufunitsitsa Mesiya woti akakhoze kuwamasula ku chipsinjochi. Mtendere ukhale ndiwe. Ndinu Ambuye. Simoni, kodi bwato lako nkunditengako? Kulekeranji. Munati iye afuna kuchoka. Tiyankhuleni, tiyankhuleni. Inde Ambuye, tiyankhuleni, tiyankhuleni. Tsiku lina amuna awiri anapita kukachisi kukapemphera. Wina anali Mfarisi, wina anali wokhometsa msonkho. Mfarisiyo anayima pa yekha nayamba kupemphera. Ndikuyamikani Mulungu kuti sindili waumbombo, wosakhulupirika kapena wachigololo monga akhalira ena onse. Ndikuyamikani kuti ine sindifanana ndi munthu wokhometsa msonkhoyo. Ndimasala chakudya kawiri pa mlungu, ndipo ndimapereka chakhumi. Kwa munthu wokhometsa msonkhoyo anayimirira potero ndipo sanathe kuwutsa nkhope yake kumwamba, koma anadziguguda pamtima pake nati, Mulungu mundichitire chifundo ine wochimwa. Ndikuwuzani, munthu wokhometsa msonkhoyo ndiye amene Mulungu anamudalitsa pamene anali kupita kwawo, osati Mfarisi uja. Pakuti munthu amene adzikweze yekha adzachepetsedwa, ndiye amene adzichepetse yekha adzakulitsidwa. Kankhira bwato lako kwakuya. Iwe ndi anzako ponyani makoka anu kuti mukole nsomba. Ha, mphunzitsi, ife tagwira ntchito usiku wonse, koma osagwira kanthu. Komabe chifukwa cha mawu anuwa ndiponya makoka. Yakobo, Yohane. Chokani kwa ine Ambuye, ndine munthu wochimwa. Usaope, tsopano udzakhala msodzi wa anthu. Tcherani khutu lanu mudze kwa ine, imvani mawu anga mudzakhala ndi moyo. Funani Yehova popezeka Iye, itanani Iye pamene ali pafupi. Woyipa asiye njira yake ndi munthu wosalungama asiye maganizo ake na abwere kwa Yehova, ndipo Yehova adzamuchitira chifundo, pakuti Iye adzakhululukira koposa. Pakuti inu mudzatuluka ndi kukondwa ndi kutsogozedwa ndi mtendere. Munichiritsire mwana wanga mmodzi yekha, munichitire chifundo. Ndi mtsikana wa zaka 12 ndipo ali kufa. Tiyeni tipitire limodzi. Yairo, ndili ndi chisoni. Yesu, mwana wako wamwalira, tere musavutitsa aphunzitsiwa. Musaope, ingokhulupirira mwana adzachira. Musalire, mwanayu sanafe, wangogona tulo. Tsikana, dzuka. Patseni chakudya adye. Ndikulamulirani, zachitikazi musauze wina. Zitapita izi iye anaona okhometsa msonkho dzina lake Mateyu Levi ali pa ofesi wokhometsa msonkho. Unditsate ine. Yesu anakwera ku phiri kukapemphera ndipo anachezera usiku wonse ali kulankhulana ndi Mulungu. Kutacha anayitana ophunzira ake nasankhapo 12 nawatcha atumwi. Simoni amene anamutchanso Petro, ndi Andreya m'bale wake, Yakobo ndi Yohane, Filipo, Bartumeyo, Mateyu, ndi Tomasi, Yakobo mwana wa Alifeyo ndi Simoni wotchedwa Zelote ndi Yudasi m'bale wake wa Yakobo, ndi Yudasi Isikarioti amene adampereka Yesu. Ndinu odala amene muli kusauka chifukwa ufumu wakumwamba ngwanu. Odala inu amene muli kumva njala tsopano chifukwa mudzakhuta. Odala inu amene muli kulira chifukwa mudzakondwa. Ndinu odala pamene anthu akudani nakukanani nakuchitani chipongwe, nayipitsa dzina lanu chifukwa cha Mwana wa Munthu. Zotere zimachitika muzilumpha ndi chimwemwe, chifukwa mudzalandira mphotho yayikulu kumwamba, pakuti makolo awo ankachita aneneri zomwezi. Zomwezi ndili nazo. Koma muli ndi tsoka inu achumanu chifukwa mwalandiriratu zokusangalatsani. Safuna kukhala olemera, ayenera kukhala opanda mwayi. Muli ndi tsoka inu nonse muli kukondwa tsopano, chifukwa mudzamva chisoni ndi kulira. Muli ndi tsoka pamene anthu onse akuyamikani, pakuti makolo anu anachita aneneri onama zomwezi. Koma inu amene muli kumva mawu anga, kondani adani anu. Chitirani zabwino iwo amene adana nanu. Dalitsani iwo amene akutembererani. Pemphererani iwo amene akusautsani. Munthu akamenya patsaya limodzi, umpatsenso lizake. Ndipo munthu akalanda mkanjo wako, umpatsenso malaya. Aliyense amene akupempha kanthu, umpatse. Ndipo munthu akatenga zinthu zako, usamuuze kuti abwezere. Muzichitira anthu ena monga momwe mufuna kuti iwo akuchitireni. Ngati mukonda okhawo amene akukondani, mungayembekeze kulandira mphotho yanji? Ngakhale anthu osasamala za Mulungu amakondanso iwo amene awakonda. Ndipo ngati achitira zabwino iwo amene akuchitira zabwino, mungayembekeze mphotho yanji? Ngakhale osasamala za Mulungu amachitanso chimodzimodzi. Kodi mkazi ngoyenera kumkhudza? Kodi mkazi ngoyenera kukamba naye? Samanyazi. Iyayi, kondani adani anu, achiteni zabwino, muzikongoza osayembekeza kulandira kanthu. Apo mudzalandira mphotho yayikulu, ndipo mudzakhala ana a Mulungu wamwambamwamba, pakuti Iye amachitira zokoma osayamika ndi oyipa omwe. Khalani achifundo, monga momwe Atate wanu wakumwamba ali wachifundo. Tipulumutseni Ambuye. Musaweruze ena, ndipo Mulungu sadzakuweruzani. Musamatsutsa ena, ndipo Mulungu sadzakutsutsani. Khululukirani ena, ndipo Mulungu adzakukhululukirani. Tsogolerani m'njira yanu Ambuye. Muzichite ena ufulu, ndipo Mulungu adzakuchiteni ufulu. Pakuti muyeso omwe muyesana wa anzanu, Mulungu adzatsata omwewo. Kodi wakhungu kutsogolera wakhungu mnzake? Atatero sadza konse. Chifukwa ninji uona chitsotso chili mwa mzako wosasamala chili m'maso mwako? Titsogolereni Ambuye. Tikufunani tsopano Ambuye. Odala ndi mana kupereka mtima ile unamwako. Koma ndi odala anthu amene akumva mawu a Mulungu ndi kuwasunga. Ndakakonda kumdziwa ameneyo. Kodi muyesa nkukhala Mesiya? Mfarisi ameneyo anamuyitana Yesu kuti akadye naye chakudya madzulo, ndipo iye analowa mnyumba ya mfarisiyo nakhala podyera. Bwerani kuno ana inu, tulukani. Ndati tulukani. Anawo asamvera. Nanga uyo ali kuchita chiyani? Sindidziwa. Ali kuchita chiyani? Munthu uyu anakakhala mneneri bweza tadziwa za mkazi amene akumkhudzayo, kuti ndi wamakhalidwe oyipa ndithu. Ndikudziwa zonse za mkaziyo Simoni. Ndili ndi kanthu koti ndikuwuze. Anthu awiri anakongola ndalama kwa munthu wokongoza ndalama. Wina anakongola makwacha 50, wina 5. Popeza iwo analibe choti abwezere, anawakhululukira onse awiri. Mwa iwowa ndani adzamkonda koposa? Ndiye sakoma amene anamkhululukira zambiri. Wayankha bwino. Kodi uli kumuona mkaziyo? Ndalowa mnyumba mwako muno ndipo sunandipatsa madzi otsukira mapazi anga. Koma iyeyu wakhetsera misozi mapazi anga nawapukuta ndi tsitsi lake. Iwe sunandipyopyona. Chilowere changa muno sanaleke kupyopyona mapazi anga. Iwe sunadzoza mutu wanga mafuta. Koma iyeyu wadzoza mapazi anga ndi mafuta onunkhira. Ndikukuwuza, chikondi chake chachikulu chili kutsimikiza kuti machimo ake ambiri akhululukidwe. Koma amene akhululukira zochepa amangokonda pang'ono. Machimo ako akhululukidwe. Chikhulupiriro chako chakupulumutsa, pita mumtendere. Ine. Pambuyo pake Yesu anali nkuyendayenda kuwuza anthu uthenga wabwino wonena za ufumu wa Mulungu. Ophunzira ake 12 aja anali naye, ndiponso akazi amene Yesu anawatulutsa ziwanda: Mariya otchedwa Magadalena, Yohana mkazi wa Kuza kapitawo wa Herode, ndi Susana. Koma Herode mfumu yoyikidwa ndi Aroma kuti aweruze Galileya analamulira kuti Yohana aponyedwe ku nyumba ya ndende chifukwa chakuti anamudzudzula kuti adalakwa pokwatira mkazi wa m'bale wake. Titafika pa chipata cha mudzi wa Naini, anakumana ndi anthu onyamula maliro. Womwalirayo anali mnyamata wamasiye, ndipo mwana wake anali yekhayo. Pamene Ambuye anamuona anamva chisoni, anakhudza chithatha cha maliro nati, "Mnyamata iwe tauka." Pamenepo mnyamata wakufayo anakhala tsonga, ndipo Yesu anampereka kwa amayi wake. Kamfunseni kuti, kodi inu ndinu amene Yohana adanena kuti adzabwerayo, kapena kuti tidikire wina? Ambuye, Ambuye, Yohane Mbatizi watituma kuti ife tifunse, kodi ndinu uja ankanena kuti adzabwerayo, kapena muyembekezere wina? Kamuuzeni Yohane zimene mwaziona ndi kuzimva. Akhungu ali kupenya, opunduka ali kuyenda. Ngodala amene sakhumudwa chifukwa cha ine. Epani mundinyamule paphewa. Monga mmene uli paphewa apa, uli kupenya tsopano? Ndili kuona Yesu. Munthu wina anapita kukafesa mbewu zake. Mmene anali kufesa choncho mbewu zina zinagwera mnjira zipondedwa, ndipo mbalame zinatolatola. Mbewu zina zinagwera pa thanthwe zimera, koma zinafota chifukwa chosowa mnyontho. Mbewu zina zinagwera pa minga, mingazo zinakulira pamodzi ndi mbewuzo ndi kuzilepheretsa kukula. Koma mbewu zina zinagwera pa nthaka yabwino, zinakula ndi kubala. Ngala iliyonse inali ndi njere 10. Aphunzitsi, bwanji mmakonda kulankhula m'mafanizo pakakhala chikhamu cha anthu? Mulungu anakuwululirani zimene zinali zobisika za ufumu wake, koma anthu ena amazimva mafanizo kuti choncho ayang'ane komabe osapenya, ndipo amve komabe osamvetsetsa. Tanthauzo la fanizo ndi ili: mbewu zija ndi mawu a Mulungu. Mbewu zogwera mnjira zija ndiwo anthu amene amamvadi mawu a Mulungu, koma Satana amabwera ndi kudzachotsa mawu aja m'mitima mwawo, kuopa kuti angakhulupirire ndi kupulumuka. Mbewu zogwera pa thanthwe zija ndiwo anthu amene amamvadi mawu a Mulungu nawalandira mokondwa, koma mawu sazika mizu mwa iwo. Amangokhulupirira pakanthawi pang'ono, ndipo akayesedwa amabwerera m'mbuyo. Ndipo mbewu zija zogwera pa minga ndiwo anthu amene amamvadi mawu a Mulungu, koma pambuyo pake nkhawa ndi zokondweretsa za moyo uno zimawalepheretsa, ndipo zipatso zawo sizikhwima. Koma mbewu zogwera pa nthaka yabwino ndiwo anthu amene amamvadi mawu a Mulungu nawasunga mu mtima woona ndi wabwino, ndipo apirira mpaka kubala zipatso. Palibe munthu amene ayatsa nyale nayivundikira ndi mbiya kapena kuyika kunsi kwa bedi, koma amayika poonekera, kuti anthu olowa mnyumba aone kuwala kwake. Pakuti chinthu chilichonse chobisika sichidzalephera kuwululuka, ndipo chinthu chilichonse chachinsinsi chidzadziwika ndi kuonekera poyera. Chifukwa chache muzisamala mmene mumvera mawu, pakuti amene ali nako kanthu adzampatsanso zina, koma iye amene alibe kanthu adzamulanda ngakhale kamene ayesa kuti ali nako. Mphunzitsi, amayi anu ndi abale anu ali panjapo, afuna kukuonani. Amayi anga ndi abale anga ndiwo amene amamva mawu a Mulungu ndi kuwachita. Tsiku lina Yesu analowa mchombo pamodzi ndi ophunzira ake, nawawuza kuti, tiyeni tiwolokere tsidya ilo la nyanja. Ndipo pamene anali kuwoloka, iye anagona tulo. Chikhulupiriro chanu chili kuti? Iwo anafika ku dziko la Gerasa limene lili lopenyana ndi Galileya. Yesu, mwana wa Mulungu wakumwambamwamba, kodi ndakuputani chiyani? Ndikupemphani kuti musandizunze. Dzina lako ndani? Ndine chikhamu. Ambuye, tupemphani kuti musatitaye ife kumphombo. Mutilole tikalowe mu nkhumbazo. Ndipo ziwanda zinatuluka mwa munthuyo ndi kulowa mwa nkhumba. Chokani kwathu kuno! Ndinu fiti! Chokani! Musaonekenso pano! Chokani! Chokani! Ndizakusatani kulikonse kumene muzipita. Mundilole kuti ndipite nanu. Pita kwanu, kafotokoze zimene Mulungu akuchitira. Ambuye, awuzeni anthuwa kuti azipita ku midzi ndi ku milaga ili pafupiyi, kuti akapeze malo ogona ndiponso chakudya, chifukwa kuno ndi kuthengo. Muyenera kuwapatsa chakudya ndinu. Tili ndi buledi msanu ndi nsomba ziwiri. Zikomo Ambuye Mulungu wathu, mfumu ya chilengedwe chonse, amene mutipatsa mkate kuchokera mnthaka. Zodabwitsa! Kodi anthu amati ndine yani? Ena amati ndinu Yohane Mbatizi, ena amati ndinu mneneri Eliya, koma enanso amati mneneri wina wakale wouka kwa akufa. Nanga inu mumati ndine yani? Inu ndinu Mpulumutsi. Musauze munthu wina aliyense zimenezi. Mwana wa munthu adzayenera kuzunzidwa kwambiri ndipo adzaphedwa, koma pa tsiku lachitatu adzauka kwa akufa. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ndani wa inu anganditsate ine? Ndidzakutsatani Ambuye, koma mundilole kuti ndiyambe ndakalawirana ndi akunyumba kwanga. Munthu amene alima nayang'ana ambuyo, Mulungu alibe naye ntchito mu ufumu wake. Munthu wofuna kunditsata ine ayenera kudziwala, ndipo asize mtanda wake tsiku ndi tsiku nanditsate ine, chifukwa wofuna kusunga moyo wake adzautaya, koma wotaya moyo wake chifukwa cha ine adzaupeza. Nanga munthu apindulanji akapata zonse zapansi pano koma nataya moyo wake? Ngati munthu achita manyazi ndi ine ndiponso mawu anga, Mwana wa munthu nayenso adzachita naye manyazi pamene adzafika mu ulemerero wake ndi wa Atate wake ndi wa angelo oyera. The sky and goes across Zoonadi, alipo ena akuima pano omwe sadzafa mpaka ataona ufumu wa Mulungu. from its Yesu anatenga Yohane, Yakobo ndi Petro nakwera nawo ku phiri kukapemphera. Pamene iye anali kupemphera, maonekedwe a nkhope yake anasandulika, ndipo zovala zake zinawala kuti mbee. Mwadzidzidzi aneneri akale lomwe anali kulankhulana naye ndiwo Mose ndi Eliya amene anaonekera mu ulemerero wakumwamba. Udzakwaniritsa cholinga cha Mulungu. Udzafera ku Yerusalemu. Pamene iwo aja anali kuti azichoka, Petro anawuza Yesu, Ambuye, nkwabwino kuti ife tili pano. Timange misasa itatu, wina wanu. Pamene Petro anayankhula, mtambo unatsika ndipo unaphimba iwo, ndipo ophunzira anagwira ndi mantha, ndipo mu mtambo munamveka mawu akuti, uyu ndiye mwana wanga amene ndinamusankha, mverani iye. Aphunzitsi, chonde tandionani mwana wanga, chonde mundithandize. Mwana wanga ndi mmodzi yemweyo. Ndinapempha ophunzira anu kuti atulutse chiwanda, koma alephera. Wopanda chikhulupiriro inu ndi wopotoka mtima, ndidzakhala nanube ndikupirira mpaka na liti? Bwera naye kuno mwana wakoyo. Nkhope yake yachira zodabwitsa. Tiphunzitseni kupemphera monganso Yohane Mbatizi anaphunzitsa ophunzira ake. Pamene mupemphera muziti, Atate wathu wakumwamba, dzina lanu lilemekezedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitike monga kumwamba chomwecho pansi pano. Mutipatse ife chakudya chathu cha lero, ndipo mutikhululukire ife machimo athu monga ifenso takhululukira otichimwira. Musatilole ife kuti tiyesedwe, koma mutipulumutse kwa oyipa. Pemphani ndipo mudzalandira, funafunani ndipo mudzapeza, gogodani ndipo adzakutsegulirani. Pakuti munthu amene apempha ndiye alandira, amene afunafuna ndiye amapeza, ndipo amene agogoda ndiye adzamutsegulira. Ndani wa inu mwana wake atampempha nsomba angampatse njoka m'malo mwake? Kapenanso atampempha dzira angampatse chinkhanira? Ngati inu woyipa mudziwa kupatsa ana anu mphatso zabwino, Nanji Atate wanu wakumwamba sangalephere kupereka Mzimu wake Woyera kwa iwo amene ampempha. Chifukwa chache ndikuwuzani kuti musamadera nkhawa moyo wanu kuti mudzadya chiyani, kapena thupi lanu mudzavala chiyani. Pakuti moyo umaposa chakudya, ndipo thupi liposa zovala. Onani makhwangwala, safesa, sakolola, alibe nyumba yosungiramo kapena nkhokwe, komabe Mulungu amadyetsa. Inu mumapambana mbalame. Ndani mwa inu angathe kuonjezera tsiku limodzi pa moyo wake pakuda nkhawa? Ngati simungathe kuchita ngakhale kanthu kakang'ono, bwanji mudera nkhawa? Onani mmene maluwa amakulira. Sagwira ntchito, sawomba nsalu. Komabe Solomo mulemerero wake wonse sanavale zolingana ndi limodzi mwa maluwa awo. Tsono ngati Mulungu amaveka udzu wakuthengo umene umangokhala lero lokha ndipo mawa anthu auponya pa moto, nanga inu sadzakuvekani koposa? Inu achikhulupiriro chopereweranu, kulitsani chikhulupiriro chathu. Mukadakhala nacho chikhulupiriro chokula ngati kambewu ka mpiru, mukadatha kulamulira mtengo uwu kuti tadzizula wekha ndi kukadzipyala pakati pa nyanja, ndipo ukadakumverani. Mayesero akuti muchimwe sayenera kulephera kufika, koma tsoka lili ndi amene abwera nawo. Kukadakhala bwino kwa iye kuti chimwala chachikulu chimangiridwe pa khosi lake ndi kuponyedwa mnyanja, koposa kuti wina akhumudwitse tiana iti kuti tichimwe. Kodi ufumu wa Mulungu uli ngati chiyani? Uli ngati ichi: njere ya mpiru imene munthu anayitenga ndi kuyifesa m'munda mwake. Inamera nisanduka mtengo, ndipo mbalame zamumlengalenga zinali kukhala m'nthambi zake. Sindikudziwa zimene akuphunzitsazi. Bwanji ukudyera pamodzi ndi anthu okhometsa msonkho ndi akunja? Anthu amene sali odwala safuna sing'anga, koma odwala ndiwo. Sindinadze kudzayitana anthu olungama kuti alape, koma ochimwa. Tatiwuzani za ufumu wakumwamba, kodi pali zinaso? Musaope, pakuti Atate anu afuna kukupatsani ufumu wake. Gulitsani zonse zimene muli nazo, ndipo ndalama zake mupatse aumphawi. Mudzipezere matumba a ndalama amene safwifwa ndi kudziunjikira chuma chakumwamba chimene sichikutha. Kumeneko mbala singafikeko, ndipo njenjete singachiwononge. Pakuti kumene kuli chuma chanu, mtima wanu udzakhalanso komweko. Mayiyo wamasuka ku matendawo. Onani wachiritsidwa, komatu izi ndi zodabwitsa. Taonani wachiritsidwadi, bwerani mudzaone. Alemekezeke Ambuye. Sakaitini, Mulungu akusungeni aphunzitsi. Pali masiku 6 a ntchito, mudzibwera pa masiku amenewa kudzachiritsidwa, osati pa tsiku la Sabata. Inu anthu achiphamaso, kodi aliyense wa inu samasula ng'ombe yake kapena bulu wake pa tsiku la Sabata kukamwetsa madzi? Nanga mkazi uyu amene ali mwana wa Abrahamu, ndipo Satana anammanga zaka 18, kodi sikuyenera kuti amasulidwe kusinga imeneyi pa tsiku la Sabata? Aphunzitsi abwino, kodi ndichite chiyani kuti ndilandire moyo wosatha? Unditchuliranji wabwino? Wabwino ndi mmodzi yekha, ndiye Mulungu. Malamulo ake ukuwadziwa, akuti usachite chigololo, usaphe, usabe, usachite umboni wonama, lemekeza atate wako ndi amako. Zonsezi ndakhala ndili kuzisunga kuyambira ndili mwana. Uli kusowabe chinthu chimodzi. Kagulitse zonse zimene uli nazo, ndalama zake ukapatsa anthu osauka, ndipo chuma udzapeze kumwamba. Ndipo bwera unditsate ine. Koma ndife ochita malonda eni chuma. Nkwapatali kwambiri kuti anthu amene ali ndi chuma adzalowe mu ufumu wa Mulungu. Nkwapafupi kuti ngamira idzere pakachibowo ka zingano kupambana munthu amene ali wolemera akalowe mu ufumu wa Mulungu. Ndani nanga angapulumuke? Zimene zili zosatheka ndi anthu zimatheka ndi Mulungu. Makamaka ufumu wotere upezeka kuti? Mulungu sadzakhazikitsa ufumu wake mooneka ndi maso ayi. Anthu sadzati, "Suwu uli pano," kapena "Suwu," popeza ufumu wake uli mwa inu. Akudza masiku pamene mudzalakalaka kukhala mu ufumu wake wa Mwana wa Munthu, ngakhale tsiku limodzi lokha, koma sikudzaloledwa ayi. Pakuti monga mphezi imang'anima ndi kuwala kuchokera mbali ina ya thambo kufikira mbali ina, Mwana wa Munthu adzateronso pa tsiku lakubwera kwake. Koma iye ayenera kuti ayambe wamva zowawa zambiri, ndipo anthu amakono adzamkana. Nkwapafupi kuti thambo ndi dziko lapansi zithe koposa kuti kakang'ono kachilamulo kachotsedwe. Ndikuwuzani kuti aneneri ambiri ndi mafumu analakalaka kuona zimene inu muli kuzionazi ndi kumva zimene inu muli kumvazi, koma sanamve. Nanga tichite chiyani? Nanga malemba anena zotani? Inu munawatanthauzira motani? Uzikonda Ambuye Mulungu wako ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi mphamvu zako zonse, ndi nzeru zako zonse, ndi kukonda mnzako monga udzikonda iwe wekha. Wanena zoonadi, kachite zomwezo ndipo udzakhala ndi moyo. Nanga mnzangayo ndani? Osati ankhondo yawo. Nanga Kaisara? Panali munthu wina anali kutsikira ku Yeriko kuchokera ku Yerusalemu panjira. Achifwamba anamugwira namvula zovala, nammenya, namsiya ali pafupi kufa. Zinangochitika kuti wansembe wina anali kupita pa njira yomweyo, koma pamene anamuona munthu uja, nayenso anangolambalala. Chimodzimodzinso Mlevi wina wantchito wa ku nyumba ya Mulungu anafika pamalopo, ndipo pamene anamuona munthu uja, nayenso anangolambalala. Koma Msamariya wina ali pa ulendo wake anafika pamalo pomwepo, pamene anamuona anamvera chisoni. Anadza nathira mafuta ndi vinyo pa mabala ake ndi kumanga. Atatero anamukweza pa bulu wake napita naye ku nyumba ya alendo namsamalira bwino. Mmawa mwake anatulutsa ndalama ziwiri nazipereka kwa mwini nyumba ya alendo namuwuza kuti amsamalire bwino, ndipo mukamwaza ndalama zina ndidzakubwerezerani pobwera. Ndani mwa atatuwa anakhala ngati mnzake wa munthu amene achifwamba anamugwira? Amene anamchitira chifundo. Pita tsono nawenso ukachite chimodzimodzi. Lolani tiana tibwere kwa ine, musawaletse, pakuti ufumu wa Mulungu uli wawoteni. Zoonadi ndikuwuzani kuti aliyense amene sakhala ngati kamwana aka zedi sadzalowa mu ufumu wa Mulungu. Iye amene akalandira kamwana aka walandira ine, pakuti iye amene ali wamng'onong'ono pakati pa inu ndiye ali wamkulu koposa ena. Nchani chili kuchitika? Yesu wa ku Nazareti akudzola apa. Yesu! Yesu! Munichitire chifundo. Ufuna ndikuchitire chani? Ndifuna kuonanso. Taona, chikhulupiriro chako chakupulumutsa. Ndili kuona. Ndili kuona. Ndili kuona. Zoonadi munthu uyu ndi mneneri. Mupulumutse ine. Ambuye, tipulumutseni, tipulumutseni. Lemekezani Ambuye. Tioneseni njira ya chipulumutso Ambuye. Uyu ndi wokhometsa msonkho. Zakeyo, fulumira tsika, ndiyenera kukhala ku nyumba kwako lero. Ku nyumba kwanga? Ndani angafuna kukhala nawo nyumba mwake? Kodi Zakeyo amudziwa bwanji Yesu? This is very good wine. Oh, yes, it is. Yes, excellent. Tamverani, ndidzabwezera theka la chuma changa kwa umphawi, ndipo ngati ndinanyenga aliyense ndidzabwezera kanayi kuchuluka kwake. Sindikhulupirira kuti okhometsa msonkho angabweze ndalama za msonkho. Chosatheka. Chipulumutso chafika pa banja lino lero, popeza kuti iyenso ndi mwana wa Abrahamu. Pakuti mwana wa munthu anabwera kudzafunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho. Tamverani, tili nkupita ku Yerusalemu. Kumeneko zidzachitika zimene aneneri ananeneratu za mwana wa munthu. Adzaperekedwa kwa anthu a mitundu ina. Iye adzanyozedwa, adzamenyedwa, adzathiridwa malovu, adzamkwapula ndi kuphedwa. Koma pa tsiku lachitatu adzauka. Ngakhale kuti Yesu anadziwiratu kuti adzamupha anthu chifukwa cha machimo awo, iye analunjikabe msewu wopita ku Yerusalemu. Anthu ambiri anali kukondwera atamuona ndipo anafuwula kuti ndiye mfumu yathu. Mphunzitsi, talamulani ophunzira anu kuti akhale chete. Ndikuwuzani kuti iwo akakhala chete, miyala ndiye imene idzafuwula. Tendere, ulemerero, moyo. Ukadangodziwa. Lero lino zinthu zopatsa mtendere, koma tsopano maso ako sangathe kuziona. Nthawi idzakufikira pamene adani ako adzakuzinga ndi machemba, nadzakuzunguliza, nadzakutsekereza ponsepo. Adzakufafaniza kotheratu mlinga lino, iwe ndi ana ako. Sadzasiya mwa iwe mwala pamwamba pa uzake. Zidzatero chifukwa sunazindikira nthawi imene Mulungu anadzakupulumutsa. Nyumba yopemphereramo ku Yerusalemu anayisandutsa malo ochitiramo malonda m'malo mwakupembedzeramo. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. 17, 18, 19, 20, 21, 22. Malemba akuti nyumba yanga ndi nyumba yopembedzeramo, koma inu mwayisandutsa malo obisala mwachifwamba. Alikunjika kuzoyenda zanga, muyimitseni, muyimitseni. Itana na londa! Itana na londa! Ndamva kuti ambiri ayamba kale kuti iye ndiye mfumu yawo. Mfumu anthu opemphapempha, mahule ndi mbala, tidaziona kale zotere. Amabwera ndi kutsogolera anthu kanthawi, koma alephera. Musapusitsidwe, omutsatira ali kuchuluka tsiku ndi tsiku, anthu ali kumuyamikira. Amaganiza kuti ndi mfumu. Ndili kukuchenjezani, ngati munthuyu azabweretsa maphokoso, ine ndidzafunsa inu. Mwinali kukhoza. Nthawi yafika kuti kumayenda a Galileya. Pamene Afarisi ndi alembi achinyengo chiwerengero chawo chinali kukula, ndipo anthu omutsatira Yesu pakati pa Ayuda anali kuchulukanso. Komanso anthu amene iye anawatsutsa anamuda. Ndizochepa. Ndikuwuzani kuti mkazi wamasiyeyu waponya koposa ena onsewa, pakuti ena onse angoponyamo zimene atapa pa zawo zochuluka, koma mkazi wamasiyeyu mwa umphawi wake waponyamo zake zomwe anali nazo. Mutiuze, ulamuliro umene mmachitira zoterezi mudautenga kuti? Adakupatsani ndani? Inenso ndikufunseni, mundiwuze, kodi ubatizo wa Yohane ulamuliro wake uchokera kwa Mulungu kapena kwa anthu? Tiyankhe bwanji? Tikati unachokera kwa Mulungu, iye anena kuti bwanji simunakhulupirire Yohane? Koma tikatinso unachokera kwa anthu, apo anthu osatipanya miyala, chifukwa iwo sakayikanso kuti Yohane anali mneneri. Sitidziwa kumene uchokera ulamuliro wake. Inenso sindikuwuzani ulamuliro umene ndimachitira zimenezi. Munthu wina analima munda wamphesa nawubwereketsa, ndipo anapita kwina nakhalako nthawi yayitali. Pa nyengo yokolola zipatso anatuma mnyamata kwa alimi aja kuti akampatseko zipatso za munda muja, koma alimi aja anammenya nambweza osampatsa kanthu. Anatumanso mnyamata wina. Nayenso alimi aja nammenya namchita chipongwe ndi kumubweza osampatsa kanthu. Anatumanso wachitatu, koma uyunso alimi aja nampweteka namtaya kunja. Pamenepo mwini uja anati, ndidzachita chiyani? Ndidzatuma mwana wanga amene ndimkonda, kapena iyeyo akamchitira ulemu. Koma alimi aja pamene adamuona ali kubwera adawuzana kuti, uyu ndiye mwana wake, tiyeni timuphe kuti chuma chikhale chathu. Tiuzeni zambiri. Tsono anamutulutsira kunja kwa munda namupha. Nanga mwini wa mundawo adzawatani alimi aja? Adzabwera nadzawapha nabwereketsa mundawo kwa ena. Tanthauzo la malemba awa nchiyani? Mwala umene amisiri omanga nyumba anawukana, omwewo wasanduka mwala okhala pa ngondya. Munthu akagwera pa mwalawo adzapweteka kwambiri, ndipo mwalawo udzamugwera, udzamuphwanya kwambiri. Mphunzitsi, tidziwa kuti mumalankhula ndi kuphunzitsa molungama. Tidziwa kuti simusamalira za munthu kapena udindo wa munthu. Mumaphunzitsa moona njira ya Mulungu kwa anthu. Tatiuzani, kodi malamulo a Mulungu amalola kuti tizikhoma msonkho kwa mfumu ya ku Roma kapena ayi? Chenjerani, Ambuye afuna kukuphunzitsani. Ndionetseni ndalama. Kodi chithunzi ichi ndiponso dzinali nzayani? Kaisala. Tsono perekani kwa Kaisala zake za Kaisala, ndipo kwa Mulungu zake za Mulungu. Yankho lanu lotani? Tsiku la phwando la mikate yopanda chotupitsa linafika, limene linali kutchedwa Paska. Yesu anatuma Petro ndi Yohane nawawuza kuti, pitani katikonzereni phwando la Paska kuti tidye. Ndinafunitsitsa kudya phwando ili la Pasika pamodzi ndi inu ndisanayambe kumva zowawa. Pakuti ndikuwuzani kuti sindidzadyanso konse Pasika mpaka Pasika itadzafika pachimake penipeni mu ufumu wa Mulungu. Wolemekezeka ndinu Ambuye Mulungu wathu, mfumu ya chilengedwe chonse, amene mumatipatsa zipatso zimene tifinyako vinyo. Kwayani mumwe nonsenu, pakuti ndikuwuzani kuti sindidzamwanso konse chakumwa cha mtengo wa mphesa mpaka ufumu wa Mulungu utadza. Wolemekezeka ndinu Ambuye Mulungu wathu, mfumu ya chilengedwe chonse, amene mumatipatsa mkate kuchokera mu nthaka. Ili ndi thupi langa limene lili kupatsidwa kwa inu. Muzichita izi kuti muzindikumbukira. Chikhochi ndi pangano latsopano limene magazi anga amene ali kukhetsedwa chifukwa cha inu ali kutsimikizira. Koma onani, ondipereka kwa adani anga ali kudya nane pamodzi pompano. Zoonadi, mwana wa munthu ali kukaphedwa monga Mulungu anakonzeratu kale, koma tsoka iyeyo amene apereka mwana wa munthuyo. Sizingachitike, sizingachitike, chosatheka. Tachulani amene angakuperekeniyo Ambuye. Koma makamaka wamkulu mwa inu akhale ngati wamng'ono mwa onse. Ndipo Ndipo mtsogoleri akhale ngati wotumikira. Kodi wamkulu ndani? Amene ali nkudya kapena iye amene ali nkutumikira? Si amene ali nkudya nanga? Koma ine ndili pakati pa inu ngati otumikira. Inu ndinu amene mwakhala ndi ine pakati pa masautso anga onse. Chifukwa chake monga Atate anga andipatsa ufumu, inenso ndikupatsani ufumu. Ndikadzalowa mu ufumu wanga mudzadya ndi kumwa pamodzi nane, ndipo mudzakhala pa mipando yachifumu kuti muweruze mafuko 12 a Israeli. Ndiko kuti palibe wokuperekani. Simoni, Simoni, uchenjere. Taona, Satana afunitsitsa kuti akupeteni nonse ngati tirigu monga mankhusu. Koma ine ndakupempherera kuti usaleke kundikhulupirira, ndipo iwe ukatembenuka mtima ukalimbikitsa abale ako. Ambuye, ndili okonzeka kupita nanu ku ndende, ngakhale kufa kumene. Ndikuwuza Petro kuti lero lomwe lino tambala asanalire ukhala utanena katatu kuti ine sundidziwa. Ntakutumani wopanda ndalama, kamba kapena sapato, munasowa kanthu kodi? Iyayi. Ayi, sitinasowe kanthu. Koma tsopano iye amene ali ndi ndalama akapena kamba atenge, iye amene alibe lupanga agulitse chovala chake nagule lupanga. Ndikuwuzani kuti zalembedwa m'malemba kuti anamuyesa mmodzi wa anthu oyipa, pakuti zonse zimene zinalembedwa za ine zakwaniritsidwa. Ambuye, onani, tili nawo kale malupanga awiri. Chabwino basi. Akuluakulu a m'bwalo la ansembe anakhala upo wakuti amuphe Yesu. Tsono mdierekezi analowa mwa Yudasi Isikarioti amene anali mmodzi wa ophunzira 12. Yesu anachoka ku Yerusalemu kupita ku phiri la Azitona kukapemphera. Pempherani kuti mungayesedwe ndi zoyipa. Yudasi Isikarioti adamupereka Yesu atalandira ndalama zokwanira makwacha 3. Yesu anazindikira kuti nthawi ya imfa yake kuti akafere mtundu wa anthu idayandikira, ndipo anapemphera. Atate, ngati mufuna mundichotsere chikho cha masautsochi, komabe muchite zimene inu mufuna. Osati zimene ndifuna ine ayi. Pamenepo mngelo wochokera kumwamba anamuonekera namlimbikitsa. Ndipo thukuta lake linali ngati madontho akuluakulu amagazi ogwera pansi. Bwanji muli kugona? Dzukani, pempherani kuti mungayesedwe ndi zoyipa. Yudasi. Kodi uli nkupereka mwana wa munthu kwa adani pompsopsona? Ambuye, kodi tiwateme ndi lupanga? Fulumiyani mgwireni. Basi. Chozizwitsa. Kodi mwabwera ndi malupanga ndi ndodo monga ngati ndine wachifwamba? Masiku onse ndinali nanu mnyumba ya Mulungu koma simunandigwira. Koma nthawi ino njanu, ndiponso ya mphamvu ya mdima. Mgwireni. Yang'aneni bwino. Asilikali anamtenga napita naye m'bwalo la milandu nayamba kumnyoza kuti ndi mfumu ya Ayuda. Amala ya mfumu. Tiuzefe chili chichitika ndi chani? Kodi mutipulumutsa inu mfumu? Inuyo. Munthu uyunso anali ndi Yesu. Mkaziwe sindimdziwa ameneyo. Nawo nali limodzi. Ndifa ntchito anu. Waona tsopano watsika. Ndiwe mmodzi wa iwo. Sindine ayi. Ndithudi uyunso anali naye, pakuti ngwa ku Galileya. Chokapa. Sindidziwa zimene ukunenazo. Ndipo Petro anakumbukira mawu aja amene Ambuye anamuwuza kuti, lero lomwe lino tambala asanalire udzandikana katatu. Ambuye, ndili kupempha magonjetso pamaso panu, monga mokoma mtima kwanu ukulu ndi mphamvu zanu. Ole munakhululukira makolo athu amene anapanduka kulemba malemba, simunakwanitsa kuwakhululukira ayi kapena kuwaononga chifukwa cha chikondi chanu ayi, ndiponso pamphangano anu ndi kukhulupirika kwanu simunabwezere zolakwa zawo. Talota, ndani wakumenya? Talota, ndani wakupandanso kachiwiri? Lekani. Lekani ndati. Bwerani naye kuno kubwalo la milandu. Tiye. Akulu ansembe anasonkhana kuti amfunse mafunso Yesu. Tiuze, kodi iwe ndiwe Mesiya? Ngakhale ntakuwuzani, simungakhulupirire ayi. Ndiponso ntakufunsani inu, simungandiyankhe. Koma kuyambira tsopano mwana wa munthu adzakhala kudzanja lamanja la Mulungu wamphamvu yonse. Ndiye kuti ndiwe mwana wa Mulungu? Mwatero ndine amene. Molakwa ameneyo. Ife tazimvera tokha zimene wanena. Tiyeni timtengere kwa Pilato. Mchotseni. Ndipo anamtengera ku bwalo la Pontius Pilato, amene anali woyipitsitsa ndi amene anali ndi ulamuliro wakupachika anthu ambirimbiri pa mtanda. Mwadzachitanji kuno? Mamanga tuno. Tapeza munthu uyu ali kusokoneza anthu a mtundu wathu. Amayambitsa maphokoso mkachisi. Tsono chilango chake chikhale chotani? Alibe mlandu woyenera kumupha munthuyu. Alibe chifukwa. Ife tampeza ndi chimo lakuti amauza anthu kuti samakhoma msonkho kwa Kaisala, ndiponso kuti amadzitcha kuti Mesiya, mfumu. Mfumu? Ati ndiwe mfumu ya Ayuda? Mukutero ndinu. Anayambira ku Galileya mpaka konse kuno akunena zimenezi. Mgalileya? Kodi ndi Mgalileya? Ngati mtero, pita nayeni kwa Herode athane naye. Ali nafe mu Yerusalemu momuno. Pita nayeni kwa Herode. Kodi iwe umazitcha kuti ndiwe yani? Nanga ophunzirako ndi ayani? Anthu ambiri amati iwe umachita zozizwitsa. Tachita kanthu ndione. Ambuye wanga, munthu amene wakhala ali kusokoneza anthu, iye adzitcha kuti ndi mfumu. Munthu uyu mfumu? Wolemekezeka mfumu, mpandeni. Mbwezereni kwa Pilato, lino ndera lake. Munthu uyu sanachite chimo loyenera kuti aphedwe. Chifukwa chake ndingonkwapula ndi kummasula. Paja mumatimasulira munthu mmodzi pa masiku ano aphwando. Mutimasulire Balaba. Balaba. Koma munthu mchotseni. Mpachikeni yeyu! Inde mpachikeni iye! Iwe, mpapuleni. Koma iwo anafuwulirafuwulira kuti mpachikeni, mpachikeni. Anawamasulira munthu amene anali kumpemphayo, amene anayikidwa mndende chifukwa cha chipolowe chakupha munthu. Koma anapereka Yesu kuti zichitikedi zimene iwo ankafuna. Iwe, dzina lako ndani? Simoni wa ku Kurene bwana. Bwera kuno. Dulani zingwe. Iwe, nyamula. Tiyeni. Yenda nuko. Kumbuyo. Mlekeni. Tiyeni uko. Tiyeni uko. Chokani apa. Tiyeni uko. Pambuyo. Tikulilirani ambuye, eni imwani, imwani. Imwana ambuye. Inu akazi ku Yerusalemu, musalire chifukwa cha ine, koma mulire chifukwa cha inu nomwe ndi ana anu. Pakuti ngati achitira mtengo wawisi zimenezi, nanga mtengo wowuma ndiwo adzauchitira chani? Mulungu akuthandizeni. Tikupemphererani. Yenda! Yenda! Tiyeni dzerana! Msanga msanga! Msanga msanga! Tiye! Iwe! Msanga msanga! Msanga msanga! Msanga msanga! Tiye! Msanga msanga! Iwe! Noama! Tiye! ntchito iyi. Bwezani. Senderani. Masulani zingwe. Atate, mwakhululukire, pakuti sadziwa zimene achita. Anapulumutsa ena, adzipulumutse yekha. Tazipulumutsa wekha ngati ndiwe Mesiya. Inde, tatsika pa mtandapo. Tionetse ife chozizwitsa. Ndipo Yesu anampachika pamodzi ndi achifwamba awiri kuti ulosi ukwaniritsidwe umene kale ananena. Kodi awa si malaya a munthu wamba? Siyo sang'ambe ndikuuza. Tiye ndichite maere. Ha, wawina ndiyo wamwayi. Ukachita chiyani malayawa? Pamwamba pa mutu wake panayikidwa chikwangwani cholembedwa kuti, uyu ndi mfumu ya Ayuda. Udzipulumutse wekha ngati ndiwe mfumu ya Ayuda. Kodi sindiwe Mesiya? Dzipulumutse wekha ndife tomwe. Kodi siwopa Mulungu? Iye walandira chilango monga ife. Ife tinachimwa, iye sanachite tchimo. Mundikumbukire ine mukadzafika mu ufumu wanu. Ndikukulonjeza lero lino udzakhala ndi ine paradise. Kuyambira pa nthawi ya 12 koloko masana kufika pa 3 koloko, pa dziko lonse panagwa mdima. Chinsalu chochinga cha mkachisi chinang'ambika pakati. Atate, m'manja mwanu ndipereka mzimu wanga. Pamene mkulu wa asilikali anaona zimene zinachitikazo, anatamanda Mulungu nati, ulemerero ukhale kwa Mulungu. Zoonadi munthuyo anali wolungama. Yosefe amene kwawo kunali ku Arimateya, munthu wabwino ndi wolungama, iye sanavomereze zimene anzake abwalo anapangana, koma anapita kwa Pilato kukapempha mtembo wa Yesu kuti akawuyike m'manda sabata lisanayambe, dzuwa lisanalowe. Tikhululukireni, tili kulondola mtembo wa Yesu. Nonsenu muli kulandiridwa. Bwerani, sabata lakhala pafupi kuyamba. Mama wa tsiku loyamba la sabata anapita kumanda atatenga zonunkhira zimene anazikonza. Anapeza mwala uli wogubuduza pa khomo la manda. Atalowa m'mandamo sanapeze mtembo wa Ambuye Yesu. Mufuniranji munthu wamoyo pakati pa anthu akufa? Iye sali muno wauka. Kumbukirani zimene adakuwuzani akadali ku Galileya, mwana wa munthu ayenera kuperekedwa m'manja mwa anthu oyipa, kupachikidwa pa mtanda ndi kuuka kwa akufa tsiku lachitatu. Mverani, mwala unagubuduzika, tinalowa mtembo wa Ambuye Yesu munalibe. Tiyani mtembo wa Ambuye Yesu mulibe? Ndipo anthu awiri anaonekera kwa ife, ndi angelo onyezimira monga dzuwa, nati, mufuniranji munthu wamoyo pakati pa anthu akufa? Ndi zoona. Tikhulupirireni. Taona, pitani kuti mukazionere nokha. M'manda munalibe, Ambuye waukadi. Petro, chonde tikhulupirireni. Ambuye waukadi anaonekera kwa Simoni. Sitinamzindikire, tili pa msewu. Koma tanyema mkate ndi pamene tamuzindikira. Kwemawu nchodabwitsa kuti anapitako. Mtendere ukhale ndi inu. Chiyani chakuvutani? Bwanji mitima yanu ikhalabe yokayika? Onani manja anga ndi mapazi anga, kuti ndine ndithu. Khudzeni ndipo muone. Pakuti mzukwa ulibe mnofu, ulibenso mafupa monga muli kuona ndili nawo. Zimenezi ndi zimene ndinalankhula nanu pamene ndinali nanu paja. Zimene zinalembedwa za ine malamulo a Mose, mabuku a aneneri ndiponso m'buku la Masalimo zakwanira. Ndizo zimene zinalembedwa, kuti mpulumutsi wolonjezedwa uja amve zowawa ndi kuuka kwa akufa tsiku lachitatu. Ndipo mu dzina lake uthenga wakulapa ulalikidwe kwa anthu a mitundu yonse, kuyambira mu Yerusalemu. Inu ndinu mboni zake za zimenezi. Ine ndidzakutumizirani chimene Atate anga analonjeza chija, koma inu khalani mu mzinda muno mpaka mutalandira mphamvu yochokera kumwamba. Ambuye akudalitseni. Mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine kumwamba ndi dziko lapansi. Pitani, kaphunzitseni anthu a mitundu yonse ndi kuwabatiza m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, ndi kuwaphunzitsa kuti asunge zinthu zonse zimene ndinakulamulirani. Ndipo kumbukirani kuti ndili nanu masiku onse mpaka kutha kwake kwa dziko lino lapansi. Amen. Kalekale aneneri analemba m'malemba kuti Mulungu adzatumiza Mesiya kuti adzapulumutse ochimwa ndi kuwayanjanitsa ndi Mulungu. Moyo wa Yesu ukuonetsa poyera kuti iyedi ali mpulumutsi amene Mulungu analonjeza kutumiza mdziko lino. Mneneri Yesaya analemba, namwali adzayima, ndipo adzabala mwana wamwamuna, ndipo zinachitikadi. Mulungu mwa mphamvu yake anapangitsa Mariya kukhala woyembekezera akadali namwali, ndipo anabala Yesu. Monga kunalembedwa m'malemba, chozizwa chakubadwa kwake chinali chizindikiro kuti mwanayu anali Mesiya, amene Mulungu amutcha mwana wake. Pamene anthu anaona Yesu, anaona chikhalidwe ndi mphamvu ya Mulungu yochiritsa anthu ndiponso kukhululukira machimo awo, ndipo anawalonjeza malo mu ufumu wake wamuyaya. Yesu anapereka sembe moyo wake ndi kulandira chilango m'malo mwa anthu onse. Kenaka anaukanso kwa akufa kuonetsa kuti mphamvu yake ndi yayikulu koposa mphamvu ya imfa. Moyo wake unafanana ndi zomwe aneneri analemba. Moyo wa Yesu unatsimikiza kuti mawu oyera a Mulungu ndi woona komanso osasintha. Yesu mwini wake anati, thambo ndi dziko zidzapita, koma mawu anga sadzatha. Pachiyambi Mulungu analenga mwamuna ndi mkazi kuti akhale okondwa pamaso pake, koma sanamvera malamulo a Mulungu. Chinthu ichi chidawalekanitsa ndi Mulungu. M'malemba zalembedwa kuti anthu onse anachimwa, ndipo zotsatira za uchimo ndi imfa. Anthu omwe anachimwa sangakhale mchiyanjano ndi Mulungu. Koma monga momwe Mulungu anapereka mwana wankhosa kufa m'malo mwa mwana wa Abrahamu, momwemonso anatumiza Yesu Mesiya kudzafa m'malo mwa adzukulu a Adamu. Moyo wake, imfa yake ndi kuuka kwake anabweretsa chiyanjano pakati pa Mulungu ndi onse omwe amkhulupirira Iye. Choncho iwo amene amtsatira Yesu adzathawa chilango ndi kukhala ndi Mulungu kwamuyaya. Pamene Yesu anauka kwa akufa, anati kwa ophunzira ake, anthu adzalalikira m'dzina langa ku mafuko onse kuti Mulungu amakhululukira machimo a iwo amene alapa ndi kutembenuka kwa Iye. Yesu anatinso adzatumiza Mzimu Woyera kuti akhale ndi ophunzira ake kuwaonetsera choonadi ndi kuwapatsa mphamvu yotsatira njira ya Mulungu. Pamene mkazi wochimwa uja analapa machimo ake ndi kuyamba kutsatira Yesu, Yesu anati, machimo ako akhululukidwa, chikhulupiriro chako chakupulumutsa. Yesu anati pamene anthu amkondadi Mulungu, ichi ndicho chitsimikizo chakuti Mulungu wakhululukira machimo awo. Yesu Mesiya adayitana anthu kuti amtsate. Pamene chigawenga cha pamtanda chinakhulupirira mwa Yesu, chidamupempha kuti achipulumutse. Yesu anati, lero lomwe lino udzakhala ndi ine m'paradaiso. Iwo amene asankha kukhala okhulupirira a Yesu akhoza kuyamba ubale wawo pogwiritsa ntchito mawu awa. Mulungu ndinu woyera ndi wokwezedwa. Ndikuthokozani kuti mmandikonda. Ndikumva chisoni kuti ndalephera kukumverani ndipo ndachimwa. Ndikuthokozani kuti munatumiza Yesu kufa pamtanda m'malo mwanga ndiponso kuti anauka kwa akufa. Ndikuthokozani kuti munazunzika chifukwa cha machimo anga. Ndikufuna kukutsatani ndipo ndikukulandirani monga mpulumutsi ndi mbuye wanga. Ndikuthokozani kuti mwakhululukira machimo anga ndipo mwatsegula njira kuti ine ndikhale ndi inu ku nthawi zonse. Ndikupemphani kuti mundipatse Mzimu wanu Woyera kuti akhale ndi ine ku nthawi zonse. Andipatse mphamvu kuti ndikukondeni ndi mtima wanga wonse, kukhala moyo wokukondweretsani. Ndipo lolani kuti anthu akutamandeni kulikonse m'dziko lonse. Amen. Yesu ananena za ophunzira ake, nkhosa zanga zimamva mawu anga, ndimazidziwa ndipo zimanditsata. Wotsatira Yesu amakumana pamodzi, amalankhula mawu ake m'malemba. Amafunitsitsa kutsatira chitsanzo chake, ndipo amauza ena za iye. Yesu anawatsogolera ndi kuwapatsa mphamvu kudzera mwa Mzimu wa Mulungu yemwe amakhala m'mitima yawo. Amasunga zomwe Yesu ananena kwa ophunzira ake pamene amakwera kumwamba ku mpando wake. Mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine, kumwamba ndi dziko lapansi. Onani ine ndili ndi inu nthawi zonse kufikira chimaliziro cha nthawi yapasi pano.